selanjutnya kita mewarnai laut. Nah, di sini lautnya beri warna Prussian Blue di bagian sisi samping. Ya, Prussian Blue paling tua, biru paling tua. Nah, seperti ini. Ini Bunda Nini pakai krayon Faber-Castell. Selanjutnya pakai warna Cobalt Blue. Bentuknya dipanjang-panjang gini ya. Nah, ini tapi dimasuk-masukkan ke sini biar warnanya nutup ya. Nah, gini. Untuk memberi kesan ombak di pantai. Nah, ini diberi panjang-panjang begini. Selanjutnya warna biru yang muda tetap digunakan panjang-panjang, tapi sisakan warna putih ya, agar memberi kesan ombak. Nah, ini memberi kesan ombaknya ke tepian pantai. Nah, jangan lupa dibersihkan. Oke, selanjutnya gunakan warna putih. Putih untuk memberi kesan kilauan air. Ya. Kesan kilau air. Selesai. Selanjutnya untuk batunya yang ada di sini boleh menggunakan ya, warna ini juga boleh. Ini. Untuk semak-semaknya boleh dark blue green. Dark blue green itu hijau yang paling tua. Nah, dark blue green hijau yang paling tua. Dark blue green, green. Terus yellow green, yellow greennya yang ini. Hmm.
Yes.